Hiăp Adai hrơi pă, amăng hrơi Khua tal rơma, bơyan 40 hrơi. Tơlơi klă bruă mơak Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă mơ̆ng črăn 8 mơ̆ng glông 51 truh kơ glông 59. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi djă hiăp Kâo, ñu ƀu ƀuh tơlơi djai ƀơi. Ƀing Yuđaiô laĭ kơ Yêsu Khua: Ră anai ƀing gơmơi thâo Ih yang ngă. Abraham djai laih tŏm ƀing pô ba hiăp Adai dơ̆ng. Hăng Ih laĭ: Hlơi djă hiăp Kâo, ñu ƀu djai ƀơi. Huĭ dah Ih prŏng hloh kơ Abraham ama ƀing gơmơi thâo? Ñu djai laih mơ̆n. Ƀing pô ba hiăp Adai djai laih mơ̆n. Ih mĭn Ih hlơi anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tơdah Kâo pơư pơang kơ Kâo pô, tơlơi ư ang Kâo ƀu jing hơgơt hơgơt ôh. Ama Kâo yơh pô pơư pơang kơ Kâo. Pô gih laĭ: Ñu Khua Yang Adai ƀing gơmơi. Biă dah gih ƀu thâo Ñu ôh. Kăn kơ Kâo, Kâo thâo Ñu. Tơdah Kâo laĭ Kâo ƀu thâo Ñu ôh, Kâo amra jing sa čô ƀlŏr hrup hăng gih. Samơ̆ Kâo thâo Ñu, hăng Kâo djă hiăp Ñu. Abraham ama ƀing gih tlao hơ̆k kiăng kơ ƀuh hrơi Kâo. Ñu ƀuh laih, hăng ñu tlao hơ̆k laih. Hơnŭn ƀing Yuđaiô laĭ kơ Yêsu Khua: Ih aka hmâo ôh 50 thŭn, hăng Ih ƀuh laih Abraham hă? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlâo kơ hmâo Abraham, Kâo, Kâo pô yơh. Gơñu duñ laih boh pơtâo kiăng kơ dlom Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua đuaĭ kơdŏp hăng tơbiă mơ̆ng sang hơduah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta phrâo hmư̆ hiăp ơi Yôhan čih, Yêsu Khua Ñu pơtă pơtăn kơ ƀing ta kiăng kơ djă hiăp Ñu đah mơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ ƀing ană mơnuih ta ƀu kiăng gưt ôh kơ hiăp anŭn, yua anŭn ană mơnuih ta hơdip amăng tơlơi hơdip huĭ huañ hăng trŏ mrŏ amăng tơlơi hơdip kơnăm mơmŏt. Anŭn yơh ƀing ta phrâo hmư̆ ƀing ană Yuđaiô hmâo laĭ kơ Yêsu Khua tui anai: Ră anai ƀing gơmơi thâo Ih yang ngă. Abraham djai laih, tŏm ƀing pô ba hiăp Adai djai laih mơ̆n. Samơ̆ Ih laĭ: Hlơi djă hiăp Kâo, ñu ƀu djai ƀơi. Huĭ dah Ih prŏng hloh kơ Abraham ama ƀing gơmơi thâo? Samơ̆ ñu djai laih, tŏm ƀing pô ba hiăp Adai djai laih mơ̆n. Ih mĭn Ih hlơi anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Kâo ƀu pơư pơang Kâo pô ôh, Ama Kâo yơh pô pơư pơang kơ Kâo. Pô gih laĭ Ñu Khua Yang Adai ƀing gih. Biă dah ƀing gih ƀu thâo Ñu ôh. Kăn kơ Kâo, Kâo thâo Ñu hăng Kâo djă hiăp Ñu. Abraham ama ƀing gih tlao hơ̆k kiăng kơ ƀuh hrơi Kâo. Ñu ƀuh laih hăng ñu tlao hơ̆k laih. Hơnŭn ƀing Yuđaiô mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Ih aka ƀu hmâo 50 thŭn ôh, hăng Ih ƀuh laih Abraham hă? Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gơñu: Hlâo kơ hmâo Abraham, Kâo, Kâo pô yơh. Yua anŭn ƀing ta abih pran jua hăng đaŏ gưt bĕ kơ hiăp Adai, hăng iâu laĭ tui bĕ hiăp Adai, đah mơ̆ ƀing ta dưi krăn Yêsu Khua yơh Pô Kristô, Pô song pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi djai amăng tơlơi kơnăm mơmŏt.